ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 104,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалав Рабадан БяхӀяммадов, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи декабрьла 23-ибил, арбягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Россияла Президент Владимир Путинни дявила хасси балбуцлизир бутӀакьяндеш дарахъес жибарибти хӀянчила кабатурти компаниябани миллатла предприятиебала аги бихуси хӀукму къулбасбариб. Ил тяхӀярли гъай сари биштӀаси ва ургабси бизнесла вакилтачила. Пачалихъла специальный кумек касес багьандан шартӀунала къяй дураберкӀес чебиркур. Масала, социально гьаргти граждане, илдигъунтази кабурхути саби дявила хасси балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибтира. 2017-ибил дуслизир детурхути Россияла Президентла выбортазир 75 000 наблюдатель бирар. Илди хӀербикӀути саби президентла выборный кампанияличи. Ил тяхӀярли Дагъистаннизир 1400 избирательный участок дирар. Илкьяйдали багьахъур регионна миллатла хӀеруди бирнила штабла пресс-конференцияличиб. Бурсидирути семинарти дехӀдирхьур гӀергъиси заманализир Дербентлизир, Избербашлизир, Лавашала ва БотӀлихъла районтазирра. Ил тяхӀярли Дагъиста Республикала гьарахъти мер-мусаличира экспертуни бяхӀбиру. Илдани наборла тяхӀяр-кьяйдалис бекӀдеш диру ва мерличибти наблюдательти бурсибиру. Дагъиста Республикала Бекӏ Сергей Меликовли регионна бюджет гӀергъити хӀябал дуслис пикрилизи кайснилис совещание дураберкӀиб. Регионна Бекӏли хасси пикри бяхӀчиаили буриб, бекӀлибиубси финансовый документличиб чебетаахъили хӀянчи дураберкӀес гӀягӀниси саби. Лерилра акӀубти къияндешуначи хӀерхӀеили, 2017-ибил дусла бюджет дефицит агарси ва социальный бяхӀчибизличил кавлули саби. Ил тяхӀярли белчӀудила объектуни тӀашдатес арц дигардарили сари. Илди дузесес гӀягӀнити сари челябкьуси дуслизир. ЧеимцӀати харжани дигардиру алапаби имцӀадарес багьанданра. Дагъистаннис скорая медицинская помощьла 21 сагати машина дедиб. Илди машинти Россияла Минпромторгли асибтири, Россияла Федерацияла правительствола хъарбаркьуни хӀясибли. Ил тяхӀярли республикала Бекӏ Сергей Меликовличил барх МяхӀячкъалала майдайчир республикала медицинский организациябала бекӀ тухтуртас машинтала мухӀни дедиб. Сагати машинти дакӀудирар 11 муниципалитетлизир: МяхӀячкъала, Буйнакск, Къизлар, Хасавюрт, Къизилюрт шагьуртазир ва Казбековский, Тарумовский, Гергебильский, ЦӀумадинский, Тляратинский ва Чародинский районтазир. Декабрьла 20-личи бикайчи шагьуртала ва районтала бургани халкьличил прямые линии дурадуркӀу. Илгъуна хъарбаркь бедибсири республикала Бекӏ Сергей Меликовли дураберкӀибси совещаниеличиб. Суалтачи гъайличилцун жаваб чархӀебатурли, илди суалтира арзес гӀягӀниси саби, буриб Сергей Меликовли. Ил тяхӀярли илдигъунти далдуцуни дурадеркӀес хӀяжатбиркур министерствобасра. Илдани биалли, ведомствобачи хъарахъибти халкьла советуни акӀахъес чебиркур. Илкьяйдали буриб регионна Бекӏли. Дагъистаннизиб энергетикуни хасси тяхӀярла хӀянчила даражаличи шурбатурли саби. СенахӀенну вайси аргъ чебакӀили, хаслира цӀахси дягӀ ва бугӀярси температура. 25 бригада оперативный реагированиеличи хӀядурли сари. Ила кадурхули сари 30 спецтехникара ва 85 специалистра. Иш жумягӀлизиб Дагъиста Республикализи хӀябал бархӀила архӀяличил Иранна Республикала официальный кьукья биур. Илис бекӀдеш дирути сари провинцияла губернатор Гилян Асадулла Аббасили. Контракт хӀясибли дявила къуллукъуни дирахъес багьандан адамти чеббиркӀуси цагьатӀи пункт тӀалаббариб МяхӀячкъалализиб. Илгъуна мобильный пункт Октябрьла 50 дусла парклизиб саби. Илар лерилра тяхӀяр-кьяйда ахъили ва чумал бархӀи дикили гӀергъи къуллукъбируси мерличи ваэс вирар. Контракт къулбасбарес дигутани собеседование ихъу, документуни дедлуга. Ил тяхӀярли илдани льготабачила ва контрактла заманаличила багьес бирар. Инструктортани къуллукъла тяхӀяр-кьяйдаличила ва социальный гарантиябачила бурули саби. Гражданинтани медицинское обследование ва Миноборонала резервный подразделениебазиб переподготовка ихъуси саби. Илис гӀергъи саби илди дявила къуллукъличи аркьутира. Дагъиста пачалихъла куклабала театрли «Дюймовочка» бикӀуси спектакль Китайлизи бетурхуси улкни-ургабси куклабала фестивальличиб бегӀ гьалаб чебаахъиб. Ганс Христиан Андерсенна «Дюймовочка» сагаси бучӀни хӀябал адамли дурабуркӀули саби. Илдазивад ца кайрули сай букьбуунси рояльличи, къясдирули клавишаби ва сагаси макьам алкӀахъули. Цагьачам рояльличиб чилирил хъумкартурси вава мицӀирбирули саби. Ил вавализирад риштӀаси рурси алкӀули сари ва талихӀлаир умцӀес рехӀрирхьули. Дахъал гӀязабруркӀути хӀялумцӀлаби дурадеркӀили гӀергъи, илини бархьдеш аргъиб. ТалихӀ рухӀлизиб ва азаддешлизиб саби, мас-хазнализиб ахӀен. Гьанна биалли спортличила багьахъниби. МяхӀячкъалализиб хьунул адамтала волейболла Дагъистанна кубок таманбиуб. Илкьяйдали багьахъур республикала спортла шайчибси министерствола пресс-службали. Турнир бетерхур Дагъистанна пачалихъла университетла спортивный комплекслизиб. Абзаназир 12 командали бутӀакьяндеш дариб. БегӀлара ахъти хӀясилти чедаахъиб Хасавюртла районна командали. Дагъистанна пачалихъла университетла командали кӀиибил мер буциб, Каспийскла командали биалли хӀябъибил мер. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла правительстволи чӀумаси анкӀила экспортлис заманалис къадагъа кабихьиб. Ил тяхӀярли ил къадагъа бузар 2017-ибил дусла майла 31-личи бикайчи. Илгъуна хӀукму барибси саби продовольствиела мяхӀкамдеш бирес ва духӀнабси базарличирти багьни тяхӀяр-кьяйдаличи далдушес. Ил тяхӀярли балахъули саби Министерствола кабинетлизибад. Декабрьла 12-личир Финляндияли Россияличил дазуличирти сунела халати контрольно-пропускной пунктани гьаргдиру. Улкала Министерствола кабинетли Россияличил дазуличирти кӀел халати КПП Ваалимаа ва Ниирала гьаргдаресли барили саби. Цаибси автобус гьайбируси саби ишбархӀи Санкт-Петербурглизибад Хельсинкилизи. 2017-ибил дуслизиб Турциялис недвижимость иснила ва гражданство кайснила бегӀлара камси арцла кьадар имцӀабарес дигули саби. Ил тяхӀярли 400 000 долларличибад илала лугӀи 600 000 долларличи абикес асубирар. Илкьяйдали балахъули саби РИА Новостибази. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.